La verdad se ve más impresionante que los Horrible, otros dos, sí. ¿eh? Y las chicas muy valientes, ¿eh? No, pues porque ahí. grabaron con mucha estabilidad, muy buen pulso, y esto va a servir como un documento sin duda. El tornado de Melissa, así lo bautizamos ya, de esta fecha que viene a ser que ya 20... Hoy es 29 de marzo. 29 de marzo, sí. El otro que hubo aquí cerquita, decía Joel, fue el 6 de julio del año 2005, que arrasó con unas bodegas de la central de abastos en Juárez, Nuevo León. Este afortunadamente pues en despoblado, ¿no? Y volcó un tráiler, pero bueno, no pasó de ahí, afortunadamente. Tenemos el corte, lo cubrimos ahora para regresar con más tornados.